Yanem-nem nabubungon pa'y isang gawan di ab-abi. Yaman liw-liwas ay kamandagem, kaman si ang liklik naen. Puos laya rewadakan sa kanen, kasing ko lay-lay depsit sabong kapait kada. Diway, isan poon di duduay, uyakin sama inayu-ayuanan. Kadak nem-nem kusman ay ayam, ayu painas manggas singa, ngadan mos uyak iugaya, sabsabong kapay tig-iwa, sik ay silaw dinay batawa. Lalayaw, sik ay sinyal din layad, ay mandagbagang kapukan sik ay basang. Ko